Lelín do Ronald Reagan a bheith na uachtarán in na Stát, tháinig sé cuaid go dtí an áit as a tháinig a bhainte ribhe baile póirí na bhúnta hibredáin. An seo, chonig sé an rinca go schola sé an ceol a bhí ag a hínse ribhe. An té a chuid an ceol agus an rinca sin go léir le chéile atá an locht a gom a gínseocht a scéal féin. Go deo ríist ní raibh go caiisiil a díal ná ric mo chláinte. Caiisiil móin caiisiil nó rí. Seo ceannas na scrínta is orheachcha in éireann, an sa a chráiníog har na céta bliain ríthe chuige móin. Timpeall ar an sa ó thuig go jas saoire agus siar tá an talamhas tuthúla in éireann, macure ména móin. Agus is an sa chun cónaí a tháinig úna ómarachú ben chéile láráistí bharachú coltas ceoltarí éireann, ben rinca, ben ceoil, ben siamsaíochta agus ben trámaíochta. Well, úna ómarachú, ní an sa a gaiisiil móna rugúchtú. Ní an sa líam. An bhecinn na conic sin hallowing. Well, pef hir den a conic sin I gunda an fláir a rugach me. I gilbhaile, áit a chaf me moige. Conas mar bhí an óige sanna got hir a gunda a chláir. Agus an suciliam, bertje haar, bertje fair, mis an dynne boige. Agus níor bhéin aspa siamsaíochta an lilin moige, golóir céir setin aghain, ó híthe go maidin, agus an sin aim sin an olam bhí portrait parties, agus ihe an Jolene, Strawboys, nuair bhíoch banna seán, Rud an bhaid sin, agus golóir ceol tradiisiúnta taithú. Ó siamsaíocht bhíoch rincí ins na tithe I dtithe na gcórsan, agus inár deach Somalia, agus golóir ceol tradiisiúnta agus óránaíocht ar an seanás. Conas mar bhí taobh na gaeilge timpeallart an san ag go Kilmáile gonta a chláir. Ba bhreac gaeltacht an áit agus mé óg, bhí gailing ag mahanahir agus ag na seandaine. Ach níor láir mahir ná má bháthir gailge, cé go raibh siad báú leis an gailge agus le gachra dóchatach. Ach bhí an gailge an. Cóla tú gailing á lá tú féin agus tú óg? Ó, de chóla mé, de láireach mahanahir gailge lom, agus de chóla mé go minic na seandaine agus mahanahir ag láirt in gailing. Agus bhíoch mahanahir I gcónaí ag gén sin scéalta dom. Bhí sé sin ag dridim le nócha, nuair a caileché agus níor a mise ach néim lína dhís, ach sola bhór sé bás bhí go leor scéalta agus dáanta móintige dom. Smór a chóla mé gur bhí cúnta a chláis an cúnta is teise dúcha sin éireann. Den táing leat, tá an tradiisiún an go láidir agus tá muinseún chláir an bhá óil ar fád leis an tradiisiún. Ní higann siad ó bhailir, tá sin ionta. Conas mar bhí an Scéal sa bhaile go raibh sé bocht nó sefir? Scéal ganálinn of túthe bhí agam bhí ferm a gain, ach dar nó ní talamh ar nós na talún sin híos fóing a bhí ag mar bhaintear, ach an riosc, an creagán, ailenetin. Bhí níd na hanamnacha a bhí ar na páircin a taisa go, agus léróid sin deit nach macra mé na múna bhí acu. An riosc? An riosc, an creagán, ailenetin, agus bhfuil hiile uit. Agus sin an sort talamh a bhí timpeall ach ní raibh sé bocht mar sin féin? Well, ní amar bocht, ní a bhéin asnamh oring, ag bhí mar ar nós gach fermór eile sa faráiste. A cuma gas a gúmparáid leis an áit sanna bhfuil míad inis macure mé na móin, cad é an cúmparáid a bhí an san? Well, ní léon cúmparáid a léim. Is cuimdom nuair a tháinig má hisismathirí an sahar dós, ní den charí go bháin bhíoh siad déana bhúntais, agus láháin bhí mar bháthir an sa bhar na carige díreach san áta na bhfuil mé inis leom.
agus bhí sé fechan an nósúthaí na bán fa ré, agus dúmpig sé go toban orm agus an rud dúirt ná. You know, we should be very proud of ourselves in County Clare. We were a great race to survive when Cromwell banished us from these fertile plains. Ní macre mé na móna bhí a goibh hir an sanna gúnta a chláir, ach fós féin a raibh crótan sa saoil a grinnéint lí. Well, bhí roinnt den crótan is stocha. Bhí crótan sa bhéid go raibh an Scéal náisiúnta 3,000 slíoing, agus bhí corm agus mé an fáiste 6,000 heol gach lá. Agus ina dhé sin, nó bhí sa bhain Scéal in inis, bhí an Scéal sin 8,000 slíoing agus bhí corm dollar mar rothar, ach Scéal an Gaelach bhí go láistúir agus bhfuil mar sáid achas án agus bhí an tarbh an tribláid. Tháinig tú machchas an Scéal son le lát na Gaeilge de Heiligud. Tá tháinig déirí. Is tá bhór son a bhí lát na Gaeilge a de Heiligud ceapfá? Well, bhí lát na Gaeilge gom sal neach mé ar Scéal in éair, sal neach mé ar an Scéal náisiúnta in éair, mar fé mar a dúirt mé ó chéanamh bhí an Gaeilling ó góchas ag ma hanathir agus bhíag sé lát lom agus a gin sin scéalta dom. A móine Scéile má obair dom leithimh is a rún an fabal gur folamh an céirdaí. Úna ó Murchú is an sogadí Scéal mhuire. Chláiste na Turbirte, Presentation Convent, i gaiisiil a tháinig tusa a móine. Bhí tú tamil ribh sin a Roscré nach raibh. Bhí Liam, I dós na seascadaí hosnig mé ag móine agus cam mé trefse I Roscré I glochar an chrín néfa an sin. Agus nuair a fós mé lárás bhliain 68, tháinig mé an so, agus tá an so ó hin. Ca mé olar sin le dúirt Brian Merriman a stáilm sa dáin sin gur folamh an céirdaí an bhainteoireacht. Well, níl mar réon le Brian Merriman sa bhéid sin. Folamh beidir Liam sa bhéid nach mín mórán de rachamas an tail ag Montóirí. Ach seacha sin is Scéal an sásúil ar fad. Ba teachta isteachan sa seomar ranga láinní go chéile, ní fláinú bhín annach chuid ionanis a gháil leis a scéal. Well, ní bhíon dar iarb, mar bhíon daoine nua ag teach isteach cót bliain ní go chéile. Agus bhíon eislingaí agus tóchas an dtuigeann tú ag daoine óga. Agus ní léon rud is éfachtaí chun duine a chumad beo bríomhar ná dríocht na hóige. Agus sóan an múnteoir an dríocht sin isteach óna daoine óga. Agus tá manra a gomsa, agus derim lom héin gach bán fóir, gur cóir annóchant a dhéanamh eisling an bhúntóir a freisin, agus tá rá lína an so a scríb mátin ó dirán agus meam bhfuil siad an irónach do bhúntóir. Cuigil aithne deislinge scaraléhi is é agbit. Cuigil aithne do eislinge. Keep the embers of your dream alive. No go to boss. Sin is bríle sin. Sin é díreach. Agus buineann sé sin le múintóirí. Ó buineann agus is anan ar bhealach an eistóir agus an múntóir taisa go. Bhín na skillan na céanna óthe. Ní gád an bhúntóir dul I bhaim ar an locht féachana agus an locht éisteachta bhíon os a cóir gach lá. Agus ní mór iad sppraga, iad a bhríosteach an breisibrí dhéanamh, iad a chiúanú, agus mana, agus iad a bhóscailt, d'igan tú agus a saoim a bhóscailt san ábhar a bhíon idir lábhagat, agus mana naíonn leat dul I bhaim orthe. Well, tep forrat. I measc do chuid ábhar na hábhar a bhí á múna god in sa Scéal sa bhí na Gaeilge stáilim. A bhfuil deacracht na leitheanta sa bheith múna Gaeilge do fáistí? Níl deacracht ag buint le múna ábhar a bheith, ach go bháin an commas a bheith san duine agus an taile bheithe chuige. Tá buint ag céird san eistúir agus céird na drámíochta leis an múintóireachta stáilim. Airí leatsa é sinna chu gceanna do chuid fáistí an sa Scéal.
Well, vi an talm go raibh sár léirithór a gomsa ó amháin nuair a bhí me I goman drámaíochta I Muine Gáil bhí an tar Father Michael Green atá is sin a hagad próistí gil chuí mar léirithór a gain agus thug sé an bhuiníon domsa agus a cáirigh go mórliom agus bhain me distract sé mé dá riamh chun ósáid a bhaint as an drámaíocht san seomra ranga agus rinne mé drámaí leis na chalíní roscré agus an seo I gasise le tháinig me glóir réim an lálapáric drámaí agus an sin bhíon annach chuid disna scaláirí bhíon an sa going bíon siad I chlár telefíse agus ruidir an tai sin. Rinne mé chlár lesa líam an cuin le trám agus éitrim nuair le Scéal agus tá nói an chlár telefíse sin don Uachtar an Reagan nuair bhí sé teach a héireann agus bhí ír scaláirí an scoil seo páirte gan. In the old business to which I belonged, as some film star Ronald Reagan, that would be a very hard act to follow. Tá míid an sa bhaile fódan bhaile got úna ó Murchú, ní bhí an drámaíocht agus an siamsaíocht an téan chun óháinnig leachtaigh tú. Rinne mé tastas líam I guidance counselling I Matter Day I Galáiste Clanliffe I Mlachlí. Agus tháinig mé leis an só, agus suim mé am ibre. Agus thug mé faoinearra nach raibh mór an áisina nó aimsire mar déirtha going le haine hibre sin, mar gné an a háachpacha ólas a bheith fáil duite bheithe ag daine óga agus atmosfér na hibre chomá. Agus bhí sig seminar láháin I Mlachlí agus bhí fearrán ó cholacht video ó hasanna agus dúirte go raibh éileamh an bhór na videos a bhí acu son agus go raibh siad ag smaoinmh iad a chuir an érónt do bhaint na héireann. Agus do chóláirí na héireann agus do bhain siad stát asan agus dúirt mé lom héim, well, a cháir go meach nó go méimiist den án fí Stefana a dhéanamh dúing héin agus a chuir fáil is le scoilne do chóláirí. Agus bhui meach an cainte leis an aire I dachas agus do bhíine mé an Scéal agus do hiig sé cad a bhí gceiste gom. Agus a chuir sé sin I nachanna mé don Niall Green a bhíonna phríomhaimeanach an Youth Employment Agency ag an am. Agus bhí déis Niall agus bhí sé sin sásta cáúlam agus be deir an Scéal le go háirithe gur scoil an Rhaine dachas saoir mé le haid bliana chun 8 cín de videos I dhéanamh. Agus de cháirigh Institute na Gárlóirí Guidance Counselors táis go a cháirigh siad go mór leom thug siad gach takeíocht agus an Ryan Saher agus Confederation of Irish Industry agus daine nach iad thug siad gach sáis cáireachtam agus dan mé 3 bliana agus rinne mé 8 cín déag fáil de videos agus táidir fáilin is do na scoilne na hir scoilne fód na tíre. Agus sin cuidas na tapeanna a rinne tú an óir sin timpeall ort. Cad iad na scileanna a bhí gutsa in a chóir sáinis? Well, ní raibh scileanna technúla a gom, má sé sin atá gceist go líam. Dag mé sin faoine sanálathe fé mar agan tusa, nó a bhíon clár á dhéanamh agat. Ach de bhí a gom cad a bhí ag tastáil ón na scoláirí agus de hiig mé conas an bhid sin a chuir fáildóibh agus bin iad na scileanna a bhí bhain. Cad an sort ábhais a bhí agat dóibh? Well, seo cuide có. Chemical and pharmaceutical industries, electronic, accountancy, marketing, talabíocht, software, agus job-wise, sin video a léiríonn na scileanna agus na technící is gá do gine óg a bhínig dul faoi aglah.
Sim bhúranta timppla na tíre. ó de bhí an éilehre agus dá nóid de bhí na cóirlóirí ar fud na tíre, na cóirlóirí garimráin ligantó ag cáirlumm agus ag chur cóile orm agus déirm go bhfuil na fístépanna seo I ngach Scéal ír bunaí dachas sa tír. Tanto cain fuis na céad a scoilena má se. Á táim, se táim. Bhí sim bhúranta má se sa tíre goitena. De bhí, mar táis go dúirt mé seo hena masim, ní raibh áisina nó aimsire going ins na seomraí ranga. Agus nuair a bhíon ní álas ó bháin a bhíon áganna ág nuair a bhíon sé ag ránú nó ag smaoineh ar a garim bheithe ránú. Ach bíon álas níos daine óig bíon ní fallár blas atmosfér na hibre agus timplach na hibre a bheithe agus na cáilíochtaí agus fiúháin persantacht an duine atá gháil leis an sais sin hibre. Tá siad sanna fáins na tépaní seo. Tá agus tá an video an áisiúil chun na rudí sin a léirú tá go. Well, bhí an abus go bháil san agus gan á spin an tatan ar fáid caite gut I maiile lé agus an san ag an deire seachtainna ní fláinú bhúran faoisiú deit dal ó dheasca caiisiil a ríis. Grom agus leráis ní nuamhna iné a casagan bhirt a gingéir chéile. Cha mé áidir sandá leráis bhí sé thusan san tí bliana as a chéile sin bhaé agus an sa a bhhaile go caiisiil a tháinig sin deire seachtainna cótsa. Ó se agus tá nóí is bre leis an merta gan na bhesáile I gasisiil mún ach faoi mar a hálíonn bíam se héanaim le lí go réalta freisin agus tuis gon sim céine bheith gúna sa chóiltas bí míid sa cultólan agus I gimachtaí an chóilta sin le lia. So ní rambar scar amach ón chéile cominic sin. Láras as tibadár ná dheas a gasisiil an agus tusa as cíl máile a gúnta an chláir as an dúchas céanna fáisce an vertigóid. Well, détá sin sin a ráilíon agus is báúil iad locht ein chéirde. Well, the top fear, I've rather be simul freshen. The rule of the Kale and Kedor, egg Okad and Coltish, be one egg Leru on Scoriach down, because in Tanima we are simul galore now on Spalpin Fanach. Spalpin Fanach, go Dodori, Schneerayat, go Cashel. Agus an son gan ágasúna, bo clárach nach a hánig go Cashel, rein céirta blian á hin le dia hui dhéanamh ar an áit. Well, the hánig, then Jim Hinsher clárach cáilúil más féidir cáilúil a thuirtear. Cé nach léon dói muintear Cashel lei sin an is. Well, hánig an si cuinan sa táis go 1647 agus de scris agus réib agus de bharig sé a dtíine. Agus tá mise ag érig cúta bhí dhéanamh ar a grochan ífere. As a gom, tá clárach sa. Chun cúta bhíanamh ar na drogganíomhartha a rinne sé súd. Well, gan áras ceannas na cúta bheit tá déanta gut. Na go bhfuil complecht bra dáseoirí agus ceoltóirí bailithe gut san ása. Tá líam, táid an sothagam le deplaí an nós. Agus is ag dul I bhás, agus é bhuirfachta, táid. Agus bhíimiid ar an mosca dríochta go minic ar an leif le géis I BB, agus ar an le déanaí agus seo sampla den rud a dhéanamid. Agus ní ar a dilifís a bháin, ach an sa brú Ború faoi bhon Cashel ag for obair úna I bhorachú fasta. Brú Ború, brú teach íochta, Ború bríon Ború, rí ar chuig amón agus ádrí éan, agus an nósa sin chláiseoir den sco chomach.
Ní go ciláne úna ó Murchú, a bheits na 100,000 cultúirí trasla ach an so go dtíon an brú Ború sin na gutsa. Le cúrú dé Liam, tá an beagnach 150,000 an so hena chun blase de ásaíocht agus de stair na háite. Agus bheasamar gur ceart go mbeadh an tradiisiún beo le clos agus le feicáile go freisin, agus bas an smaoinmh sin a dás brú Ború. Tá an cearta gom nach bhfuil gur chlár seois a bhí a bríon Ború agus sin chuid an bhí atá sin ainim. Chlár seoir a bethe deirtar agus beag na daine ógan sa ag déanamh aithre sé Cad maol úna an cabhais a fuirtú timp na háite? A fuair mar an cháir go dó. De thug an cóla chunta an suíomh doing saoir in eisce agus cáir eile. Fuair mar cáir ó bhór fáilte, ó fás agus ó bhaintear an bhaile. Ac an áras an cabhais is mó a bhí ag muintear an bhaile ná úna ó Murchú is uaitse go príomh go tháinig an eisling seo. Well, bhí le línta sin an gláir dubh going líam cúpla nómata hin, chuigeal aithne d'eislinge scara lé is éagbit agus beag beocht agus bríomhreacht an sin, beag seána siúil de lá stíthe san áirtlan agus beag scolanna gírig agus scolanna saorig agus ranganna, ceol tradiisiúnta rincí, chuileáis síochta siúlán agus beag ár chaidán an freisin. Bhí sé roinnt mí ó bhíomuis an sa bhrú Ború hana féin agus an uair sin mar dúirt men sin ní a bhíon ró chuma an áit. Ach an is tá athrú mór an scéal san úna tá cuidmha éibre déanta go an sathhain. Tá Liam agus ráthúil gur tháinig tú inniu, mar bhí mar an áin teachtasteach an sa don chéadúir agus cleachta a chur I bin an céad Bhín an chéad cleachta bhí an sa. A lá starú le dúine. Cad iad de sort siamsaíochtaí a bheith gearsúlan san a bheith sé faoi lán teom? Well, beag seána dóchasacha siúla going de lástíhe, cín gearra i rihan lé agus ceann fada san ihe, agus má bhíon ocrasart, beag bíana soflasta agus steochanna borba bílse le fáil san bhíalan. Saoin go beltain agus saoin tá an dá heasúr ann, a méid difríochtaí na siamsaíochtaí bheith siúla goibh. Well, ó bhealtaine go saoin beag na trosóirí going, ach an sin ó hán go bhealtaine, beag ar nimachtaí féin dar nóid siúla going tá céad den óg ag fálam ceol úlaise, agus tá fithe sa rang ceol crite, agus bín setine a going, agus rang óráníochta. So beag ar nimachtaí féin a going, agus beag scoil géirig a going an so freisin, ó hán go bhealtaine. Mar is ólit tá Chair of Irish Studies I meagnach gacáil scoil san is na Stáit inis, agus beag na daoine atá gháil an stadéir sin in án teachtansa, agus stadéir speisialta dhéanamh ar gnéthe áirithe an chaltúr, an teanga, an ceol, an litríocht agus mar sin. Fuaisibh anna cabhais os na buachailí de chuid fás an sa, agus fuaisibh cabhais ó Cóil an Bhaile agus an Cóil a Líne, caiithne bheith an oscailte goibh? Well, dúir bheith an ládal chun síne, tá roinnt ibre le déanamh go fáil, agus ach, mar a dúirt mé nuair a bheith an chóchas an London ag freigarte chéile an sa, le mid réig, le hoscailt.
agus sin brú Ború a dús a chéil. Agus cuid tábhachtach dá scéal féin a insint ag úna ó Murchú. Scéal é a bhfuil cuid de préabathe in nuachas cúnta an chláis, cuid a ggoltas ceoltóirí éireann, cuid san idirachas idir sean agus nua. Agus cuid mhúr an cuid is táchtaí béidir an seo i gcaisiil móin, caiisiil na rí, áit i méid fasta rincí fada a dul timpeall ceol fidil agus tainte cnáb. De bhór a cuid ébre beag mallet port fasta ag na spailpíní fánacha a bheits a taistal na tíre. In anad go deo ríis ní raiad go caiisiil is sé an port a bheits a codná go beo a ríis is se raiad go caiisiil. Agus caiisiil na rí a ríis a bheits an.